Klima-Hotline? Moien, ech wollt wëssen, wat ass eigentlech de Klimapakt? Jo, mir hunn déi richteg Expertin fir Iech. Ech sinn d'Marie-Lou an ech schaffe bei Klima-Agence. D'Klima-Agence ass déi national Struktur fir eng nohalteg Energietransitioun a mir sinn zoustänneg fir d'Gestioun an och d'Weiderentwécklung vum Klimapakt. De Klimapakt ass eng Initiativ vum Ministère fir Ëmwelt, Klima a Biodiversitéit. Déi Gemengen, déi gären um Programm deelhuele wëllen, ënnerschreiwen e Kontrakt mam Ministère a mat Klima-Agence. D'Kärstéck vum Klimapakt ass e Mesurëkatalog, deen op Basis vum European Energy Award ausgeschafft an op de lëtzebuergesche Kontext ugepasst ginn ass. E berécksiichtegt nieft klima an energiepoliteschen Aspekter och Elementer aus der Économie circulaire, der Loftqualitéit an der Klimawandelupassung. Partnerorganisatioune wéi cell, IMS, De BL oder Klimabündnis Lëtzebuerg stinn de Gemengen zur Säit fir si an hire jeeweilege Spezialgebidder z'ënnerstëtzen. Doriwwer eraus huet och all Gemeng e Klimateam, wou ënner anerem och Biergerinne kënnen aktiv matwierken. All Gemeng, déi um Programm deelhëlt, gëtt als Géigeleeschtung vum Staat finanziell an technesch ënnerstëtzt, ënner anerem fir d'Käschten ze decke vun de Klimaberoder, déi si iwwer de ganze Prozess begleeden. Wat d'Gemeng méi héich zertifizéiert ass, wat se méi Sue vum Staat kritt. An dank hirem Engagement am Klimapakt schléissen d'Gemengen sech den Ziler vun der Regierung un an handelen aktiv fir eng konsequent Klima an Energiepolitik, déi hir Biergerinnen an Entreprisë mathëlt. Merci Marilou. Äddi.